Ebi byagambwa abarikukurira eby'obwegyese ahabwa disiturikiti ya Rubirizi obu baaba bari omu rukiiko orwaba rwetabiremu bakuru b'amashomero aga purayimari. Obwangu kutandika twayehanangiriza ba head teachers kureeba ngu abashomesa nibamanaginga time, nibamanaginga curriculum, nibamanaginga abeegi, kubatebekanisa kare ebizaamu bitakahikire ku baraaze kukubirwa ebizaamu babe baabaire babagunjwire kureba ngu baatuha results nungi. Mukuru w'abakozi ahabwa disiturikiti egi nawe yaraganisa oku barikuza kuheereza ebirabo hamwe na promotions ahari abo boona abakuru b'amashomero abaakozire gye omu bigyezo byabo bya Primary Leaving Examinations eby'omwaka ogw'enkumi ibiri abiri n'etaano nk'omuringo gumwe gw'okubasiima. Okukora gye nomara eki turikukira kubakora nitukira kubaha rewards nitukira kuba promotinga nka hati abashomesa ababaire bari education assistant two nituba promotinga baba senior education assistant two n'abamwe tubaheereza obwa deputy mbwenu tubaha recognition and promotion kuba encouraginga n'abandi bakore gye munonga na munonga abo abapafomingire gye kushanga oine subject abashomesa abaana bakozire gye bihaho distinctions bakora gye nitubaheereza promotion. If for example a child gets pregnant, this child is rebuked and perhaps not even allowed to access education. But this time the policy is shifting, we should encourage these children or these girls to come and complete their education. Pregnancy is only 9 months, after 9 months, someone can still go back and continue with the education. Kandi bo bakuru b'amashomero abaaba baizire omu rukiiko nabo haine ebi baashaba gavumenti okubakwatiraho baaba nibenda ngu eby'obwegyese bitambure gye omu disiturikiti ya Rubirizi. Kugira ngu tutandikire omwaka omusya kukwatana education, nyowe nakuba ninshaba education department ngu ekyokubanza amasomero agataine bashomesa bongyere abashomesa bakumara, then ekindi nyowe nakuba niinyenda ngu amasomero baze ahari assessment kandi assessment egyo ebe nekwata aha mushomesa ahansi. Then ekindi nyowe nakuba niinyenda ngu teachers bagire enkiiko z'abazaire z'okushanga n'omwaka ekirayambe abashomesa kumanya ebizibu byabo then bakayamba abaana kwongyera kukora gye. Amashomero agakirikubaasa nimpereza obutumwa abazaire na foundation bodies okugira ngu bongyeremu amaani ahabw'okuba trend y'ebintu ahu eriyo neeza ninga shi twahika tihakiriho emirimo y'okukoresa ebigambo byonka batemu obwire bwabo batemu akasente kaabo kakye ninga kaingi akaraabe kariho kwonka babe committed aha institution zaabo kureba ngu nizirugayo n'abashomesa babe motivated kushomesa abaana. Disiturikiti ya Rubirizi ekashutamisa abeegi abarikwingana 2863, aboojo ni 346 hamwe na n'abaishiki abarikwingana 1517 kandi ebigyezo by'abeegi abarikwingana 142 nibo bataratungire ebyarugire omu bigyezo okuruga omu kitongore kya UNEB. Makuru agashakwa Olivia Nasasira omuri Rubirizi.